Bu kuzu henüz birkaç günlük. Birkaç haftaya kadar da küpesi takılmış olacak. Yeni küpesi elektronik. Elektronik küpe sayesinde onun hangi işletmede ve ne zaman doğduğunu, nereden nereye nakil olduğunu kolayca öğrenebileceğiz. Hastalık ve aşı bilgilerini rahatlıkla takip edebileceğiz. Bu ya da başka yeni doğan kuzu ve oğlaklara ait güncel ve güvenilir bilgilere ulaşmak, elektronik kimliklendirme ile artık çok kolay olacak. Koyun ve keçilerin elektronik olarak kimliklendirilmesi projesi, hayvan hastalıklarının kontrol altına alınmasını ve sağlıklı gıda tüketimini amaçlıyor. Elektronik küpeleme ile koyun ve keçilerin kimliklendirilmesi, kayıt altına alınması ve hareketlerinin izlenmesi hedefleniyor. Elektronik küpeleme, hayvan hareketlerinin takibine, hastalık ve salgın durumunda sorunun kaynağına hızlıca ulaşıma, Avrupa Birliği'ne uyumlu, güvenilir verilere dayanan elektronik bir kayıt sisteminin güçlendirilmesine imkan tanıyor. Proje, Türkiye Cumhuriyeti Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü tarafından hazırlandı. Avrupa Birliği desteğiyle yürütülen projenin elektronik küpe tedariği, el terminali tedariği ve eğitim, bilgilendirme, bilinçlendirme, kısaca teknik yardım olmak üzere 3 bileşeni bulunuyor. Proje faaliyetleri arasında saha ziyaretleri, odak grup çalışmaları, küpeleme ve iletişim kampanyalarıyla eğitimler yer alıyor. Bu kapsamda bugüne kadar saha ziyaretleri gerçekleştirildi. Yetiştirici birlikleri, veteriner hekim odaları, ilçe tarım müdürlükleri ve işletmelere gidilerek sahanın nabzı tutuldu. Odak grup toplantıları düzenlendi ve paydaşların görüşleri alındı. Bu toplantılarda sivil toplum kuruluş temsilcileri, veteriner hekimler, yetiştirici ve köy muhtarları başta olmak üzere yaklaşık 170 kişiyle görüşüldü. Antalya'da düzenlenen eğiticilerin eğitimine ise 81 ilden 250 kişi katıldı. Bu eğitimler için eğitim materyalleri hazırlandı. Hazırlanan eğitim materyalleriyle veteriner hekimlere kendi bölgelerindeki elektronik kimliklendirme eğitimleri için destek sağlandı. Proje boyunca devam edecek bu çalışmalar sürerken, bir yandan da yetiştiriciler elektronik küpelemenin gerekliliği ve faydaları konularında bilgilendirildi. Proje, teknolojinin yurdun en ücra köyündeki ağla kadar uzandığı bir gelişiminde sembolü oluyor. Ülkemizde koyun ve keçilerde 2010 yılından beri düzenli küpeleme yapılıyor. Projeyle de elektronik kimliklendirme dönemi başlamış oluyor. Elektronik küpe, özellikle veteriner hekim, veteriner sağlık teknisyen ve teknikerlerinin iş yükünü hafifletiyor, uygulama kolaylığı getiriyor. Tek tek sayımdan sonra sisteme manuel yöntemlerle bilgi girişinin neden olduğu hata payı, elektronik küpelemeyle minimuma iniyor. El terminali aracılığıyla elektronik küpedeki numaranın okunması, hata payını en aza indirdiği gibi kayıt sistemine de bilgiler otomatik olarak aktarılıyor. Hızlı okuma sistemi sayesinde zamandan da tasarruf sağlanıyor. Yetiştiricilerse hayvanlarının bir yerden bir yere naklini, hastalığını kolayca takip edebiliyor, devletin verdiği desteklerden yararlanırken bir ön koşulu tamamlamış oluyor ve hayvanlarını piyasa fiyatından rahatlıkla satabiliyor. Elektronik kimliklendirme ile kuzu ve oğlakların sağlıklı koyun ve keçilere dönüştüğü, hayvancılıkta teknolojinin etkin bir şekilde kullanıldığı yeni bir dönem başlıyor. Sağlıklı gıda tüketim zincirindeki ilk halka kurulmuş oluyor. Bu oğlaksa elektronik küpesine çoktan alışmış gözüküyor. Küpe elektronik, uygulama pratik.